Ini oke, lanjut. Mana ya? Sekarang SPL Surabaya, SPL pusat, beliau silahkan. Kalau ini si berit, ya si keramat silahkan. Keramat Jati. Anak minggir sih. SPL Surabaya. Iya. Ada apa di situ? Ada apa lah?
Dewi keponaane Imron Sarmalem Imron Pradewo. Hei cilik tapi medusno suarane Dewi toko Jakarta. Ayo dah ya kan ya kamera Dewi orang sakit titik meskipun tanpa ingat kaki tapi itu selesai. Apa isi masukkan tidak usah
Mas Ari RDW, terima kasih. Denan, dirimu yang ditunggu-tunggu oleh ini nasabah-nasabah ini. Oke, isi-isi aku perlu dengan kafe dan suruh dia tuh Mas. Ini audio sebagai operator yang minta. Isinan orang jadi tuh. Rau saya sini sih, surung.
kaki mah daripada dia mau kakek lah kau ibu level yang dua. Oke, Song Queen terima kasih. Sementara kita menunggu kesiapan dari panitia yang nantinya Dewan Juri akan menentukan siapa-siapa yang nantinya bakal akan mendapatkan juara-juaranya. Kita tunggu keputusan kepada para Dewan Juri.